Aqdawr yawqha navluf dawqcawq puq ma lor-eq. Iqnan nar ngar gar lawrcav kaq-aer bae-euq tsuifmyaef-aer bae hawlar laer lar taq nae jawr lor-eq. Emlar arkir maqaer ngaqli awr nae ngaq tsawrmawf ngaqma ngaqda maqbof-mr lor-eq. Ghawqmya ghaq lar nae jawr lor-eq. Gar bae tsawrhaq yawmyaq nga iqnan lo naqhar haw ni maqya nga lor-eq. Tiqbyan ni ngar dae aqyuif aqnyir deuq, iqnan yawcuiv laer sawr mae siqjeur heu iqnan วันที่ 2 keuvlar mirnae lawr. Nar myaq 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 tser par myaq siqjeur lor-eq. Iqnan aqduimaf le-anr nae hawler-awr ma lawr aqjox nga laer. Nymr nar kar tiq-anr yawf taq nae-euq tof-ar lawr, tof-ar zeur laer lof le de lawr. Gar le-anr tiq ghaq tiq yar baf laer yabif-aer dzae de lawr. Le-anr maqde lawr. Kaqyaq de, kar tiq-anr yawf nmr ma de lawr. Kir nae lawr. Paw le-anr ma de iqnan lawr. Yur nga laer, aqmyan dzae dov-aer mirnae iqnan lar keuv-awr ma de lawr. Kar tiq-anr yawf taq nae jawr-a yawf-awr ya le-anr maqngeur nga de lawr. Tsawrhaq mirnae myaq nga de lawr. Aqyuif aqnyir deuq lafkhoer paw lar nar lof-aer nga lor-eq. Yawmof nymrjawf ni ghae nar yawryaq jir ni jawr nga aerkhawf tsawrhaq myaq dzaeq nga lawr. Yawryaq navmaqtser. Awr lawr, iqnan nar tsawrhaq myaq nymr ปีใหม่ khofshuif dovle aryamq mirnae lawr, วันที่ 2 taef mirnae tsawrhaq yawmyaq myaq nga de lawr. Aqyar aqyar-euq arnae jawr nga de lawr. Lafnyir paw khawf ni tawq taeq-awr taq nae jawrluf-eu laer mae. Heugar nar, baf heu lawr, baf heugar yur-anr laf heu lawr-eq. Tiq ghaq tiq yar baf nga lawr, tiq yar baf. Nar heugar tiq yar baf ya heu nar beu เครื่องดื่ม lawr lafkhoer paw dawr-eu jeq ghawqmya jeq par nya nga lawr. Aerkhawf ni aryamq bae yadawq nga de lawr. Nar kaef-aer bae bifnaeq-eu dzar lawr. Kaef-aer bae hawqnyoer bifnaeq-eu dzar bif nga de lawr. Or tsawrhaq yaq myaq duidui-anr lor. Aqsaer yawr gar nga de lawr. Khawf yawr ma cav nar nymr aqhaq ngeur nae bifnaeq-a lor. Aqhaq ngeur nae, dzeur taq nae can ni. Bof mr suir aqhaq nae daef heugar anq-a bof-a. Heugar anq. Maqdzaq coer jeq nga lawr. Tsawrhaq teumya myaq mae. Yawr nar teumya maqmyaq-aer tsawrhaq myaq dzaeq nga lawr. Nar, or, dzaq cur taq nga. Aqhaq มีขายที่นู่นลูก แต่ว่าเขาน่าจะกินไม่ไหวแล้วลูก ใช่ ดู อาคิดเป็นไงบ้าง โอ้ บรรยากาศดีเนาะ เย็นสบาย เย็นสบายนะครับ โอ้ siqkeur jaq laer baw saer siqsiq myanr lor. Or, tsawrhaq yaq nmr myaq laer nga aqyuif aqnyir deuq de lawr. Car nga, car nga de. Yawyaq, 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 yawhuiq nga arlawr. Mawrdo yawsur nga de gar yawr deuq nar ma. Khoerbar khawf tiqdeuq jawr nga. Khoerpaw khawf tiqdeuq jawr laer. Aerkhawf ni view khawf yawr tsaqler-eu baqda mirnae aer ma. Aqcawq jir ni gar bae lar lar ghaq lar luf nga lawr dawq-ir shar-anr bae de lawr. Maqgar de, maqgar de, lawcav kaq jir ni aqyuif aqnyir deuq. Maqoe haw deuq jir tiqpov nav, tiqpov keuv paq-aer nga de lawr. Aerkhawf ni nymr tsawrhaq yawmyaq myaq-aer gar maqcawr mya laer-euq ardzaer myaq nar maqdawq coer nya-aer noeq deuq nar, heu myav nan ghae nae oe nar maqgar paq lor-eq. Nymr heu kaq nar yawmyaq-a. Aerkhawf heu tiq-aer nar, myav maqpar myaq paq lawr, myaq nga laer arlawr, tsawrhaq myav maqpar jawr paq de lawr. Gaq lar mawf nya laer khawf ni lar nae hawlar nya nga de aqyuif aqnyir deuq. Yawcav, yawcav nga de tsawrhaq khawf ni yawmyaq. Yawyaq paw-euq nga de. Paw, nae gar jir yawyaq jawr nga de lawr. Tiqgar cuiv cuiv-aer pyaeq taq nae bijawr nga. Tsawrhaq yaq nmr, arpar dawqpae-euq byan jeq nga lor-eq, dawqtawv lafov laftav jawrgui jir nar-aer ma. Iqnan lawr. คุณเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง อะไร คุณ เดี๋ยวตกนะ โอ้ นี่ครับ แกะที่นี่มีเยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก ขี่ใหม่ลูก ขี่ใหม่ ขี่ใหม่ แกะเต็มเลยครับที่นี่ Tiqbyan jawr nga le lawr. แกะ คุณ คุณอย่าเข้าไป อย่าเข้าไป น้องก็ เธอก็นั่งลงสิ เอ็ม เธอหยิบให้ทีละอันกับลูก ไม่ใช่ให้เป็นตะกร้าอย่างนั้นลูก เหรอ หยิบให้เนี่ย หยิบให้ทีละอันอะ มันอิ่มหมด มันอิ่มแล้ว อย่าไปฝืนมันลูก นี่นะครับ นิ้วกำลังนะ คุณกำลังให้กินแกะอยู่นะครับ ให้อาหารแกะอยู่นะ กินอยู่นะ ที่นี่เยอะจังเลยนะ Aqyawfmaf caqhmq hawq manrni manr nar taeqnaeq-aer janr-a. Nar caqhmq heu ni par anq-aer janr-a. Caqhmq heu aqduimaf oerjeq lawr. Oerjeq dm gar bae anr-eu nga nae da-eu. Arbui awq-meur aqduimaf paerkhanq-anr murguf anr heu lawr kaev-eu ของแท้-a. Nar heulof-aer heu dawv-anr nar yawpoeq-anr dar. ของแท้ deuq dawv-anr nar lawr. Paerkhanq yawpoeq-anr heu yawlmr-a. Heugar bo yawshiq mya. เป็นไงบ้างลูก เดินมาเหนื่อยแล้ว ให้กินหน่อย เอาลูก อ้วนก็อ้วนแล้วอะ Arnav tur siq mya. Heumawr-aq taeq doer lar gar mya. Danrtav jawr nae aqma yamawr nga ma. Maqmawr lawq. Heulof-aer heu-aq yarsaq-anr maqjawr nya beu ma. Yarsaq jawr-awq nmr maqdaef-ir nga heu-aq lawq. Aqyawfmaf yarsaq can nar aqcawq kawf dzaq-anr ma aqyawfmaf lawq. หมดละ เดี๋ยวต้องเอากระทะไปเกลือ